السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين. أشهد أن لا إله إلا الله القوي المتين، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا سيد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. Para habaib, para alim ulama, khasyiin wal khasyiat yang ulun muliakan, rahimakumullahu ta'ala. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada saat ini dengan rahmatnya, dengan taufik dan hidayahnya, kita bersama-sama kembali dikumpulkannya di satu tempat untuk bersama-sama berniat iktikaf, di mana kita yakin tempat ini dibikin untuk mengundang rahmat-rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tercurah. Mudah-mudahan kehadiran kita pada saat ini di tempat ini menjadi penyebab terkabulnya segala hajat-hajat kita, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan berkat kehadiran kita pada saat ini di tempat ini, kita dan keluarga mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tertulis termasuk hamba-hamba Allah yang meraih husnul khatimah indal maut. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tidak henti-hentinya kita pasrahkan dan haturkan ke pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta para keluarga, para kerabat, para sahabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyiin wal khasyiat, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, pertemuan ini kita membahas tentang sunat-sunat wudu. Di pertemuan sebelumnya kita telah membicarakan rukun wudu. Nah, barangkali Bapak Ibu bulik ke rumah, di hati tapikir, kanapa jar kada disambat talinga semalam? Maka rancak aku talinga aku basuh tarus. Maka kadada talinga. Nah, di sini kita bicarakan, insya Allah. Karena rukun wudu semalam itu anam, niat, kemudian membasuh wajah, membasuh muka, membasuh kedua tangan, menyapu kepala, membasuh kedua kaki, tertib. Kadada talinganya. Nah, itu talinga masuk kepada pembahasan sunanul wudu, sunat-sunat wudu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a minkum ayyutila ghurratahu falyaf'al." Muttafaqun alaih. Sesungguhnya, ujar Nabi, umatku kaina dipanggil hari kiamat itu bercahaya karena wudu. Nah, bukan bercahaya kaya listrik ini kaina, kada lah. Artinya identitas umat Rasulullah tu ketahuan kaina. Oh, ini umat Nabi, umat Rasulullah ini ada tandanya. Model kaya kita kartu handphone jua tuh. Oh, ini kartunya Simpati ini nih, tandanya ada bahujung 13 misalnya. Oh, ini napa ini XL ini? Kenapa? Nah, itu ada tandanya kaina Ghurran Muhajjalin. Kenapa tandanya ini umatku kaina hari kiamat digiring min asaril wudu, karena bakas baudu. Famanistata'a minkum ayyutila ghurratahu falyaf'al. Amun handak kalian itu mampu, ujar Nabi, memperpanjang atau memperlebar batas diwajibkan wudu, gawi, ujar Nabi. Karena makin panjang, makin lebar, misalnya kan semalam wajib membasuh muha itu dari di mana tumbuhnya rambut sampai ka wihang, ini panjang, lebarnya ka talinga kanan, ka talinga kiri. Nah, dilabihi amun handak, jar Nabi, gawi itu, karena lalabihannya itu makin menampakkan identitas kita kaina hari kiamat sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kaina jauh-jauh Nabi, amun kita mencari Nabi, Nabi saikungannya urangnya banyak, bisa kada tadapat kaina. Tapi amun Nabi model kaya kita nih, nah, nang kaya urang jamaah umrah tuh, baju kan ada seragamnya tuh. Nah, amun kita mencari katua rumbungan, sidin saikungannya bisa kada talihat. Tapi amun katua rumbungannya itu tuh di hujung WC situ ada saikung lagi babaju anu. Nah, mintuh nyaman sedikit. Nah, kacam apa ini supaya identitas kita hari kiamat ini dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perpanjang wudu itu. Makanya nang sunat ini harus kita gawi. Karena sah belum tentu baik. Tapi bila baik pasti sah. Baik belum tentu benar. Bila benar pasti baik. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ujar Nabi, "Ma minkum min ahadin yatawaddau fayubliga, wa fi riwayatin fayusbigal wudu'a, thumma yaqulu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, illa futihat abwabul jannati samaniyatu." Rawahu Muslim. Wa Turmuzi zadahu. "Waj'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin." Ujar Nabi, tidak ada dari kalian, ma minkum. Nah, kada barataan deh ini. Min itu litab'id, bahagian. Kada barataan umat Nabi nang kaini kaina. Karena minkum, tidak ada sebagian dari kalian. Nah, sebagian aja nih. Kada barataan artinya. Tidak ada sebagian kalian, ujar Nabi, min ahadin, bertambah pulang, minkum sudah cukup, min ahadin, dari sebagian kalian umat Rasulullah. Napa? Nah, fayubliga. Satu riwayat fayusbiga, sempurna wudunya. Bukan hanya sah, tapi sempurna. Artinya manggawi nang sunat-sunatnya. Nah, apabila inya ini fayubliga atau fayusbiga atau bahasanya isbag, nang sunat-sunatnya kaina inya baudu bukan hanya sekadar sah, tapi nang sunat-sunatnya digawi. Tuntung inya manggawi kaina, lalu inya membaca, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh," illa futihat lahu abwabul jannati samaniyah. Allah bukakan pintu surga nang dalapan, min ayyiha sya'at, handak pintu mana haja inya masuk, silahkan, ujar Nabi. Jadi kita ni kawa racap membuka lawang surga nang dalapan. Di mana rancaknya kita membuka lawang surga nang dalapan? Baudu kita nang sunat-sunatnya digawi. Nah, mafhum mukhalafahnya, babalikannya, amun kita asal nang wajibnya haja kita gawi, membaca doa ini, kada tabuka lawang surga nang dalapan itu. Karena syaratnya dahulu fayubligha, fayusbigha, artinya isbagh wudunya. Riwayat Imam Muslim. Imam Turmudi menambahi riwayat dari Nabi ini. Napa tambahannya? Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ya Allah, jadikan ulun dengan wudu ini menjadi orang nang taubat kepada Engkau, dan jadikan ulun dengan wudu ini menjadi orang nang suci. Nah, ini amun kita berdoa ini pas pintu surga tabuka, akan tercatat menjadi hamba Allah nang suci. Walau kaina karasaannya pas kita handak sakaratal maut. Nah, ini jadi kita kaji dulu. Kita kaji ini. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa. Di Taurat nih barangkali kitabnya ini. Karena Nabi Musa itu kitab sidin itu Taurat. Ujar Tuhan lawan Nabi Musa alaihi salam, "Ya Musa, tawadda, fa in asabaka syai'un wa anta ala ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak." Ih Musa, baudu ikam. Nabi nih urangnya, rasul urangnya. Banyak urusan nang dihadapi Nabi Musa ini kada gampang, Fir'aun. Disuruh selalu oleh Allah, "Wahai Nabi Musa, tawadda, baudu ikam. Fa in asabaka syai'un wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak." Bila ikam tertimpa apakah? Tertimpa nang kada nyaman apakah? Pas baurusan ditipu urang, kada nyaman dah. Pas basapida motor tarampak itik urang, nah kada jadi nukar pintol, habis bayar itik. Asabaka syai'un, tapi min ghairi wudu'in, pas ikam keadaannya itu nah kada baudu, jangan ikam cela siapapun, cela diri ikam saurang. Artinya apa? Artinya urang nang kada baudu rentan diandaki musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita kada kaya di Arab ngalih mencari banyu. Kenapa kita di Banjar ni bagalar seribu sungai? Nah, kadada alasan lagi kada baudu ni, ngalih banyu. Di muka danau, di belakang danau. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Jadi amun kita ni handak kada kana musibah senantiasa, andai kata kana musibah jua, tapi kita dalam wudu, itu bukan musibah, itu ada aturan Allah nang akan menarik rahmat liwat wasilah musibah itu. Yakin kita, asal kita pas baudu. Man qara'a, ada lagi di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah. Man qara'a ayatal kursi ba'dal wudu'i yu'ta thawabu arba'ina aliman. Siapa membaca ayat kursi himbah baudu, ayat kursi saayat saja artinya tuh, coba panjang. Ayat kursi berarti saayat tuh, bukan surah, saayat. Siapa membaca saayat, ya ayat kursi, tapi inya membacanya sesudah baudu, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, urang nang baudu membaca ayat kursi ini pahala 40 urang alim. Ayo pian. Saikung urang alim aja pian kawa melihat kayapa rajakinya urang alim. Kayapa mulianya urang alim di hadapan Allah, di hadapan makhluk Allah. Ini kita bukan saikung urang alim, 40 urang alim, rajaki 40 urang alim tuh andakannya kalau kita kaina. Asal apa? Membaca ayat kursi imbah baudu. Hah? Amun kada mangaji ini nah, hidayah Tuhan bisa kada turun lawan kita. Walau kita sudah rancak baudu, walau kita sudah hafal ayat kursi, tapi ulun percaya berkat bubuhan habaib kita akan tergerak kaina, kada handak lagi malapas membaca ayat kursi apabila sesudah baudu. Baca. Karasaan kaina ini di mana? Walau kita baudu, kada kalihatan manfaatnya ayat kursi nang ini dibaca. Padahal dibaca, baudu kaina baca ayat kursi, kada ada karasaan manfaatnya. Bermanfaat kaina pian akan rasakan pas pian handak mati. Pasti. Nah, kaina baudu pulang, 40 urang alim pulang manampati itu kita. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Kan membahagiakan ngarannya kalau tuh ilmu nih. Balum baudu lagi pian nih. Ada lagi di dalam I'anatut Thalibin riwayatnya, "Man qara'a inna anzalnahu fi lailatul qadar." Siapa membaca inna anzalnahu fi lailatul qadar fi asari wudu'ihi, imbah baudu jua. Imbah baudu jua, inna anzalna dibacanya. Marratan wahidah, mambacanya inya sakali haja, karena handak kalalakasan, kada bisa masbuk sambahyang. Amun salah mambaca nang ini boleh bajalan nih, mambaca boleh haja, boleh haja mambaca. Nah, kalau baduanya nang tadi, nah itu badiri dahulu. Sunat mata ka mana? Cangang ka atas. Cangang ka atas saja, bukan cangang ka langit. Kaina amun pian di rumah mambuka lulungkangan dulu badu'a. Cangang ka atas, itu sunatnya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Lawang surga nang dalapan tabuka lawan pian. Dengan catatan pian baudu kaina nang sunat-sunatnya digawi. Nah, kacam apa itu kaina? Kita bicarakan kaina. Kamudian imbah itu sudah baca ayat kursi sakali, dapat pahala 40 urang alim. Kamudian baca pulang inna anzalna. Ini sambil bajalan aja nih. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Seterusnya sakali haja. Napa? Kana minas siddiqin. Orang itu termasuk menjadi orang nang siddiqin, menjadi walinya Allah Subhanahu wa taala. Biar haja urang di kampung maanggap kita sabalah mata, karena mata sidin sabalahnya kana katarak. Biar haja. Tapi di hadapan Allah, dalam ilmu Allah, kita termasuk urang nang siddiqin, termasuk urang-urang nang badu'a mengidam-idamkan kaina di padang mahsyar, "Wahsyurna fi zumratin nabiyyin," imbah nabiyyin napa? Wasiddiqin. Lawan kita kaina nang badu'a-du'a nah itu dihalau di padang mahsyar. Kanapa jadi lawan kita? Kita ditulis Allah termasuk siddiqin. Kanapa sababnya? Imbah baudu mambaca inna anzalnahu fi lailatul qadar. Nah, mun kada hapal nih, hapali aja dulu inna anzalna nih ta. Atau minggu kaina kah kita tes berataan, kada jadi pangajian, bila kada hapal push up misalnya, kada baurang lagi minggu kaina. Inna anzalna sakali dibacanya. Amun dua kali pang dibacanya inna anzalnanya, maka sudah inya ini manampati 40 urang alim, menjadi siddiqin pulang. Dibacanya pulang dua kali. Napa di dalam kitab I'anut Talibin itu dijelaskan, "Wa man qara'aha marratain kutiba min diwani syuhada." Allah tulis ngarannya sudah di kumpulan orang-orang nang mati syahid. Coba pian. Di buku catatan daftar urang mati syahid takasak ngaran kita. Maka bila urang ini mati syahid, alamat masuk surga kada bahisab. Amun dua kali. Nah, amun indah mati syahid, keistimewaan urang mati syahid kada usah dibaca. Kada bapaksaan. Jadi amun memang kadada tulisannya nih urang ini mati syahid, tulisannya kadada, kada kawa tabaca kaina. Biar mambawa juz amma di kantong, tatap kada tabaca kainanya. Amun inya ini dasar kadada jatah mendapatkan pahala urang alim 40 ikung, kadada jatah lalu, pasti kaina muntungnya kaya takunci, kada mau kaganangan mambaca ayat kursi baudu. Kalau inya ini kada dikawanakan urang tulisannya kena di padang mahsyar, nasib dirinya nih terbukti kena kada kawa membaca inna anzalna walau sakali imbah baudu kena. Padahal batuhuk udah mahapal tangah 2 bulan. Imbah hapal kada kawa membaca. Udah Allahu Akbar sembahyang, hanyar kaganangan kada tabaca inna anzalna. Kaina aku mun asar kaina aku baca tu pang. Baudu, tuntung baudu, kada kaganangan pulang, anak manangis di ayunan. Nasib nih. Mudahan dengan rahmatnya Allah yang tercurah pada ini malam, kita diberikan Allah ilmu nang manfaat. Amun dibaca pang tiga kali inna anzalnanya. Nah ini inna anzalnanya dibaca tiga kali. Wa man qara'aha salasan, siapa inya membaca tiga kali, husyira, inya akan dihalau kaina ma'al anbiya, beserta para nabi-nabi hari kiamat. Alahan pada Siddiqin masuk ke peringkat nang pertama. Urang berdoa, Allahummahsyurna fi zumratin nabiyyin, di peringkat nabi inya kaina. Inya kada nabi, tapi masuk kelas nabi kaina. Bisa terjadi itu. Jatah VIP ini bubuhan gubernur aja. Inya kada gubernur, tapi masuk ke VIP gubernur. Bisa terjadi itu. Amalannya kada ngalih. Baudu, imbah baudu membaca inna anzalnahu fi lailatul qadr tiga kali bulik. Untung nang parak mati ini inya maamalkan kada ngalih. Saminggu aja inya membaca nang ini lah mati. Ini nang sakitnya nih napa nang panjang umur. Pas kaiannya handak mati kena kada tabaca lagi nang ini. Nah, ini nang sakit. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Sunanal wudu. Sunanul wudu'i katsiratun. Sunat wudu ini banyak. Banyak. Ausalaha ba'duhum ila sab'in. Ada nang mahitungi sunat wudu ini pas baudu itu nah. Ulama mahitung ada 70 macam sunatnya. Nah, berarti 70 keistimewaan ketika urang baudu. Makanya di dalam kitab Tuhfatul Ahbab, Al-Habib Umar bin Hasan Al-Haddad, yatawadha'u fil bait sa'atan kamilatan yastaghriqu fi wudu'ihi. Al-Habib Umar bin Hasan Al-Haddad ini sidin yatawadha'u fi baitihi sa'atan kamilatan yastaghriqu fi wudu'ihi. Sidin ini di rumah bila baudu, kada mau sidin di masjid. Di rumah. Nah, barapa sidin bila baudu itu? Sajam tu pang sidin baudu. Karena sidin tenggelam dengan sunat-sunat wudu, bukan was-was. Kita bisa sajam tapi bis aja hanyar menyambat. 30 menit udah bis di sungai, bis. Jar kawan pabila mau turukul lalu. Sejam daripada menjiwai wudunya sidin. Sejam. Kenapa? Karena sunat wudu ini ada 70. Nah, di sunat inilah kaina ada nang bilanya kada dipakai sunatnya, tatap wudunya isbagh. Sempurna. Karena apa? Karena ini sunat kada ada ikhtilaf ulama mewajibakan. Nah, kalau nang sunat ini kaina ditinggal, sah wudunya. Tapi wudu ini bila berdoa imbah wudu kaina kada membuka lawang surga nang dalapan. Kenapa? Karena nang sunat ini antara ampat mazhab ini ikhtilaf. Ada nang madahkan wajib, ada nang madahkan sunat. Kada boleh ditinggal tuh. Bila ditinggal, kada sempurna wudu kita. Nah, ini perlu mengaji kita. Al-awwal. Nang pamulaan dahulu. As-sunanul lati qabla ghaslil wajhi, yaitu nang sunat sebelum membasuh muha. Nah, sebelum membasuh muha nih, kan rukun wudu itu sesudah niat membasuh muha. Nah, sebelum membasuh muha ada sunatnya dahulu. Pertama, at-talaffuz biniyati sunanil wudu, malapaskan mulut kita mengucapkan nawaitu sunanal wudu, sahajaku manggawi sunat-sunat wudu. Dulu. Ini belum lagi nawaitul wudu'anya belum. Kenapa? Karena innamal a'malu binniyat. Ini sudah kita bicarakan semalam pamulaan pertemuan. Niat menuntut ilmu. Innamal a'malu adatu hasrin. Sebuah keniscayaan, kada kawa diganggu gugat keputusan ini. Innamal a'malu binniyat. Amal ini bisa sah, amal ini bisa berpahala itu dengan sebab niat. Amun kita kada baniat cagar manggawi sunat-sunat wudu, biar kita manggawi kaina kada bapahala. Hanyar haja biar aku mendangar, dasar hanyar jua mangaji. Nah, jadi pamulaan dulu nawaitu sunanal wudu, sahajaku manggawi sunat-sunat wudu. Lapasnya dulu. Nah, ingatakan nih, nawaitu sunanal wudu. Sunana itu jamak daripada sunnatun, sunat. Sunana. Nah, kaina kada ingatan nawaitu. Napa jar malam tadi tu jar? Sulala jar nang kawan. Tapi ini sambil mengantuk mendengar. Sunanal wudu, sahajaku manggawi sunat-sunat wudu. Biar kada dilapasakan di hati dahulu mandam, sahajaku manggawi sunat-sunat wudu. Ada tujuan, ada kasad, ada iradat, ada keinginan. Nah, hanyar napa? Hanyar at-tasmiyah wa ta'awudz. Hanyar babismillah dan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa? Karena Imam Ahmad bin Hambal itu wajib babismillah. Dalilnya sabda Nabi, la wudu'a liman lam yusammi. La wudu'a liman lam yusamma. Kada sah wudu jar Nabi amun kada babismillah. Ini Ahmad bin Hambal. Nah, kita Imam Syafi'i itu sunat. Nah, bila kita kaina baudu kada babismillah, berarti wudu kita kada isbagh. Wudu kita kada sampurna. Badoa aja kita kaina asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, kada tabuka lawang surga nang dalapan. Kenapa? Karena syaratnya doa itu dibaca membukaakan lawang pintu surga nang dalapan bagi orang nang yusbigha, nang inya itu sampurna wudunya. Jadi kaganangan dulu nih. Nah, ini sunat nih nah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sakurang-kurangnya bismillah. Sakurang-kurangnya bismillah, a'udzubillah. Itu sakurang-kurangnya. Amun handak panjangnya bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Imbah itu apa pulang? As-siwak. Hanyar basiwak. Nah, jadi ini a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim jar kita. Pamulaan tadi dulu sebelum kita membuka keran, nawaitu sunanal wudu. Sahajaku manggawi sunat-sunat wudu. Hanyar ai bismillahirrahmanirrahim atau a'udzubillah badahulu kada jadi masalah ini. Nah, bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hanyar ambil siwak. Nah, siwak dulu. Nah. Nah, apa siwak ini? Nah, minggu kaina kita bicarakan keistimewaan siwak pulang kaina. Insya Allah. Nah, takalang dulu kaina sunat wudu nih, siwak dulu kaina kita bicarakan. Kacamapa siwak ini keistimewaannya. Nah, ini. Besiwak. Nah, kalau sikat gigi, Pak, sikat gigi. Nah, sikat gigi itu bukan siwak, tapi manampati siwak. Itu aja. Jadi bukan siwak itu, tapi manampati siwak. Sama lawan apa? Sama lawan sapu tangan, sama lawan gulu baju. Itu bukan siwak, tapi manampati bapahala siwak, tapi kada afdal. Nah, kayapa amun sikat gigi kadada? Kadada. Gulu baju sayang putih. Kanapa bakas makan tahu isi, patisnya barikit. Bodoh. Maanu tangan baju sayang. Nah, boleh lawan tunjuk. Tapi lawan tunjuk ini manampati siwak menurut mazhab Imam Abu Hanifah. Tahu dulu. Jadi ayu ai nah, kadada lagi alternatif nang lain, ayu ai tunjuk. Tapi harus ingat dahulu mazhab siapa menyuruh ini. Mazhab Imam Abu Hanifah. Nah, amun kita mazhab Syafi'i, kadada apa-apanya tunjuk ini. Kada boleh. Nah, boleh kita ini, tunjuk ini dijadikan siwak, boleh. Mazhab Imam Syafi'i, tapi tunjuk kawan. Nah, injam tunjuk ikam pang kawan. Nah, amun hakun kawan. Amun tunjuk kita saurang, kada boleh. Nah, paham ai kalo lah. Nah, amunnya kada paham, sampai di sini dulu kita. Amunnya anu, kita tarusakan dulu nah. Jadi nang katiga basiwak. Ini balum mambasuh muha lagi nih. Balum lagi. Basiwak. Nang kaampat ghaslul kaffain. Nah, ini karena ada nang manyatakan mambasuh talapak tangan ini wajib hukumnya. Basuh. Nah, tapi mambasuhnya ini apabila baculup, ini misalnya imbir kita culup. Nah, kalau kita ini yakin bahwa tangan kita ini kada banajis, sedangkan banyu di imbir ini kurang dari dua kulah, kada makruh menculup tangan, nang tangan kita tadi membasuh. Nah, bakubak di imbir atau bakubak di pabasuhan atau di gagayung, asal tangan kita ini yakin kada banajis, hukumnya boleh. Tapi apabila kita tangan ini yakin banajis, bakas manjapai tahi ayam tadi di palatar, asa tahi ayam, asa majum, dijapai tahi ayam jua ai. Lalu kita culup di imbir, sedangkan imbir ini kada cukup dua kulah, atau di imbir ini atau di gayung, di gayung ini banyunya kada cukup dua kulah. Nah, sedangkan banyu ini suci lagi menyucikan banyunya, kita culup tangan kita ke situ, maka hukumnya haram. Kenapa? Karena menajiskan sesuatu nang suci. Haram hukumnya. Nah, bisa terjadi ibu-ibu ini dapat senantiasa di rumah dusa nang haram. Kenapa? Aku ujar nang laki, tadi saruan kabanyakan makan acar, mbah pang napa? Takantut. Mbah napa ujar nang bini, mbah takantut, kuning kam itu jar nang bini, kada takantut, tacirit. Lalu diculupakan banyu anu salawar nang tadi, bakas takantut nang makan acar kabanyakan tadi di dalam imbir. Sedangkan imbir ini banyunya kada cukup dua kulah, hukumnya haram karena menajiskan sesuatu nang suci. Nah, ini. Bah, kayapa amun kada haram pang? Nang suci ini mandatangi najis, kada apa-apa. Nah, amun kita di sini kan sungai, kada jadi masalah. Coba amun nang di Biskum, nah, biar rinsunya cuci sendiri, barataan jadi najis pakaian itu. Kenapa? Karena banyunya itu jadi mutanajis, maka seluruh pakaian itu pun jadi najis. Nah, ini kayaknya itu dibicarakan itu lain kisah pulang. Nah, jangan siculup-culup tangan kena. Amunnya baimbir, amun kita bakeran sini kada apa-apa. Amunnya ragu-ragu pang, asa banajis jar tadi, asa kada, asa kada, asa banajis, ragu-ragu artinya diculupnya jua, maka hukumnya makruh. Tangannya nih. Nah, kaitu jua manusia. Urang ni baik, dikawani jadinya kada baik, haram baikungan manusia nitu. Urang ni rami manuntut ilmu kawan ngini, saurang kada panuntut ilmu, dikawani inya, ampih inya datang malam Kamis gara-gara bakawan saurang, haram baikungan urang nitu. Nah, jadi basuh. Kamana mambasuhnya? Nah, mambasuhnya itu sampai di sini aja. Nah, basuh ai tiga kali. Napa jadi mambasuh ini? Di hati sadar ini sunat. Di hati sadar ini sunat. Kanapa tadi jadi basiwak tadi? Nah, di hati sadar ini sunat wudu. Kanapa jadi babismillah tadi? Di hati sadar karena ini sunat wudu. Kanapa jadi ba'udzubillah tadi? Hati sadar karena ini sunat wudu. Ini. Nah, hanyar al-madmadah wal istinsyaq. Hanyar imbah barasih tangan tadi. Hanyar bakukumur. Nah, kanapa jadi bakukumur? Sadar hati bahwa bakukumur ini sunat wudu. Amunnya kada baniat lalu bakukumur haja, kadada baniniatan, kada bapahala. Makanya tadi diawali di pamulaan tadi dahulu baniat, nawaitu sunanal wudu. Nah, ngapa-ngapa sunat wudunya kaina? Nah, walau kada sadar lagi bila kita bakukumur ini sunat, sangkut di niat pertama tadi sudah. Nang kaya pian bulan Ramadan, sahajaku puasa bulan Ramadan sabulanan. Pas malam ka-15 kamamaukan, lampu pajah, basahur kada, baniat kada ingatan. Kanapa? Sambahyang tarawih kada umpatan. Tapi ada malam pamulaan baniat puasa sabulanan, sangkut haja puasanya, nah itu. Nah, cuma nang paling bagusnya, satiap manggawi bakukumur, baniat ini sunat wudu. Bakukumur dulu. Idkhalul ma ilal fam, madmadah ini mamasukakan banyu ka dalam muntung. Nah, kayapa mamasukakan banyunya ka dalam muntungnya? Biyadil yumna, dengan talapak tangan nang kanan. Nah, amun nang kiri pang, sangkut ga bakukumurnya, tapi kada afdal. Jadi tangan kanan lah. Nah, maluaknya sunatnya ka mana? Ka kiri. Jangan ke hadapan. Apa doanya? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Atau bahasa kasarnya aja kita nah, Allahumma sabitni bil qauli sabit. Jaka artinya dalam hati kita ketika bakukumur, ya Allah, tatapakan ulun dengan kalimat la ilaha illallah pas handak mati. Jadi, jadiakan ini kunci la ilaha illallah ketika kita baudu bakukumur, supaya kaina handak mati kawa membaca la ilaha illallah. Jiwai nih. Luak, luak. Dalam hati ini mahayabang, ya Allah, tatapakan muntungku kaina dengan la ilaha illallah. Luak. Kaluaran nih dusa di muntung dah nih. Nah, hanyar istinsyaq, mamasukakan banyu ka dalam hidung. Nah, ulih Ibnu Hajar, ulih Ibnu Hajar, apabila ujar Ibnu Hajar mamasukakan banyu ka dalam hidung badahulu, hanyar bakukumur, tabalik nih. Mestinya kan tadi bakukumur badahulu, hanyar mamasukan banyu ka dalam hidung. Ini tabalik, mamasukan banyu dulu ka dalam hidung sidin mangalamun, hanyar bakukumur. Maka ujar Ibnu Hajar, pahala bakukumur haja dapat, pahala masukan banyu ka dalam hidung kada dapat. Artinya tapaksa diulang lah. Tapaksa diulang-ulang masukkan banyu ke dalam hidung. Nah, ujar Imam Ramli kada jadi masalah itu. Dapat haja kedua-duanya. Nah, silakan pian pakai imam mana. Nang sakit ini imam sakahandak. Nang sakit. Nah, napa bacaannya? Karena apa? Kalau Abu Tsaur, Ashabu Syafi'i, Abu Tsaur, mazhab mustaqillah, dan Imam Ahmad bin Hambal, mazhab Imam Ahmad bin Hambal, ini sidin mawajibakan mambasukakan banyu ka dalam hidung. Hukumnya wajib. Nah, apabila pian baudu kada mamasukkan banyu ka dalam hidung, maka wudu pian kada isbagh. Han, maka saumuran dah, cucu dalapan dah, kada suah bila baudu masukkan banyu ka dalam hidung. Nah, sampai hari ini pian badua nang itu kada mambuka lawang surga nang dalapan. Kada tabuka jadinya. Nah, napa doanya ketika kita masukkan banyu ka dalam hidung? Allahumma arihni raihatal jannah. Ya Allah, ciumakan ulun bau surga. Dalam hati aja. Ya Allah, ciumakan ulun bau surga. Kenapa? Karena bau surga ini luar biasa harumnya. 500 perjalanan tahunnya lagi. Hanyar sampai ka surga, udah tacium bau surga. Harum banar kalo tuh. Nah, kita minta balum sampai ka surga lagi kaina, udah mancium bau surga itu. Nah, Nah, kalau bakukumur pang, Imam Abu Hanifah mawajibakan. Wajib, ujar Imam Abu Hanifah, baudu itu bakukumur. Nah, apabila kita kada bakukumur, maka wudu kita itu kada sampurna walau sah. Imam Ahmad bin Hambal pang wajib jua. Imam Syafi'i pang sunat. Nah, jadi amun bamazhab Ahmad bin Hambal, bamazhab Imam Abu Hanifah, kada kawa kada bakukumur nih. Hukumnya wajib. Nah, wajib di dalam hukum imam-imam lawan fardu itu berbeda. Nang kaya Imam Hasan Basri mawajibakan sidin itu sambahyang sunat subuh. Wajib. Ini mazhab Imam Hasan Basri, Imam Tabi'in. Wajib. Artinya bila kada manggawi mazhab Imam Hasan Basri sambahyang sunat subuh, badosa, disiksa. Kalau fardunya pang napa? Kalau fardunya ditinggal dengan sengaja, hukumnya kafir. Itu maksudnya. Nah, kalau Imam Abu Hanifah wajib sambahyang witir. Wajib. Jadi bila mazhab Imam Abu Hanifah kada bawitir, disiksa cagarnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita Imam Syafi'i sunat. Kita bicarakan itu kaina. Kenapa jar wajib lawan fardu berbeda? Nah, kalau Imam Abu Hanifah pang fardu sambahyang artinya tuh, lalu inya kada sambahyang, langsung hukumnya kafir. Ada kita Imam Syafi'i diihtimalakan. Bila inya maanggap kada wajib lagi, hanyar kafir. Kalau inya manyataakan itikadnya sambahyang itu tatap wajib, cuma manggawinya kulir, maka urang itu fasik. Maksiat. Nah, bakukumur. Kamudian pulang bakukumurnya kayapa supaya isbaghnya? Al-mubalaghah min ghairi shaim, yaitu bersangatan kalau urang itu kada puasa. Jadi amun sakadar masuk, nah, kada kaya itu, nah, kada sangkut jua. Ya, ada urang tuh aja. Nah, kada mau itu. Jadi harus, nah, masukkan ke dalam hidung pang, banyu pang. Iya jua, bersangatan jua. Sakurang-kurangnya minimal sampai ke sini. Jangan asal begacak aja banyu kaytu nah. Mun mandustai. Oh. Kaya apa jar aku sakit jar kapala, dicoba dulu. Dicoba. Nah, khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Kemudian setelah itu hanyar al istinsyar. Sunat jua ini. Istinsyarnya artinya diluak, dikaluarakan. Jangan babaku kubur, karasaan satinya, maka larang satinya, sati minjangan, ditaguk kayak. Nah, kada mau nih, luak. Diluak. Nah, pembacaannya malu istinsyar itu, arti istinsyar ini mengeluarkan kumur-kumur tadi, mengeluarkan banyu di hidung tadi. Bacaannya adalah, Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Ya Allah, ulun berlindung lawan pian daripada angin naraka dan jahatnya rumah tempat kembali. Nah, kita bisa asalnya diam di anu, nyaman, hidup damai. Baya pindah rumah, daur hidup kita. Nah, su'id dar ngarannya itu. Asal dari kita betuku di Anjir, bapayuan, pindah ke Gambut, sunyi. Nah, su'id dar ngarannya itu. Nah, bukan hanya ini nang kita maksud duniawi, tapi sampai ke akhirat. Apa su'id dar itu? Yaitu neraka. Kita berlindung, kita hambusakan banyu tadi. Kita berlindung kepada Allah dari apa? Dari angin api neraka dan jahatnya tempat kembali. Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Amun kada babacaan pang, tatap wudu pian kaina sampurna, karena kada satu pun dari mazhab mawajibakan doa-doa wudu itu. Cuma bagus Imam Ghazali mawajibakan ini nih. Jangan kada dibaca jar Imam Ghazali, karena memandang makna daripada doa itu luar biasa. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, kemudian at-taslis. Ya jua nih, maniga kali. Nah, jadi amun urang baudu dalam keadaan puasa, tatap sunat, tapi kada bersangatan, asal masuk aja. Asal masuk aja. Tatap jangan ditinggal. Walaupun inya itu baudunya ba'da zawal, umpama asar. Tapi jangan bersangatan, asal ada aja masuk banyunya. Nah, jangan kaina anu korupsi. Urang kada tahu jua managuk saparapat. Nah, batal wudunya. Nah, daripada satu mazhab menyatakan karena wajib itu tadi. Makanya kalimatnya di sini tadi, al-mubalaghah fihima li ghairi shaim. Babalikannya jangan bersangatan kaina, tapi tatap digawi amun kita dalam keadaan puasa. Hanyar at-taslis. Kanapa kita bakukumur tiga kali? Kanapa kita memasukkan banyu ke dalam hidung tiga kali? Kanapa kita membasuh tangan tadi tiga kali? Bismillahnya sakali-sakali aja lah. Bismillahnya, maluaknya tiga kali, mangaluarakan nang di hidung banyunya tiga kali. Kanapa? Atas dasar sadar ini sunat. Kanapa jadi sakali dikaluarakan, sakali dikaluarakan, sakali bakukumur dikaluarakan, kada nang sakali kaluarakan, sakali kaluarakan, nang katiga ditaguk, kada kaya itu. Kanapa? Sunat hukumnya. Nah, amun kita kada sadar, bakukumur kaluarakan, bakukumur kaluarakan, bakukumur kaluarakan, kada sadar ini sunat, kada dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Nah, jadi ingatakan nih, baudu ini sebelum kaina baudu, nang pertama dahulu kita lapasakan niatnya, nawaitu sunanal wudu. Habis itu baca bismillahirrahmanirrahim. Habis itu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Habis itu basiwak. Habis basiwak, basuh tangan, telapak tangan tiga kali. Imbah tiga kali basuh telapak tangan, bakukumur tiga kali, diluak banyunya tiga kali. Habis itu hanyar istinsyak, hanyar masukkan banyu ke dalam hidung tiga kali, dikaluarakan tiga kali, maka sempurnalah awal wudu kita. Nah, kacamapa pulang kaina mambasuh muhanya? Apakah di situ ada sunat-sunatnya? Apakah bila ini ditinggal kaina wudu kita tetap sempurna apa kada? Ini di pertemuan selanjutnya. Ini haja nang ulun sampaiakan. Kemudian ulun ingatakan lagi, ulun ulangi, jangan kada mambaca imbah baudu itu ayat kursi. Kenapa? Karena bila membaca ayat kursi sakali akan mendapatkan pahala 40 ikung urang alim. Kemudian bila kita membaca inna anzalna imbah baudu sakali akan ditulis oleh Allah termasuk orang nang siddiqin. Apabila membaca dua kali inna anzalnanya, kutiba fi diwani syuhada, Allah tulis kita itu termasuk orang nang mati syahid. Walau kaina matinya kada syahid, tapi tatap kaina dihalau di gulungan orang nang mati syahid. Apabila kita pang pulang membaca tiga kali, kita dihalau kaina di kelompok para nabi. Napa nih jar Nabi Khidir? Ikam nih, tanang Nabi Khidir ai, ulun nih tahulah tiga kali membaca inna, oh pantas Nabi Khidir di tagalubuk lawan aku kaina di padang mahsyar. Napa jar Yusha? Ikam jadi ada di sini jua, sapatahanku ikam nih. Urang dang istiqamah ini. Kanapa jadi ada di sini? Nah, kada tahu kah pian ini Nabi Yusha, Nabi Syis, ulun ni satiap imbah baudu mambaca inna anzalna tiga kali. Oh, kaitu kah jar anu Nabi Yusha. Ayo ja dudukan kita di sini santai dulu nah. Kada kapanasan, kada kahausan, asal maamalakan ini baniat saumur hidup, bila aku baudu akan aku baca. Ini haja nang ulun sampaiakan. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah, dapat barakah, dan kita samunyaan pada malam hari ini mudah-mudahan dan keluarga termasuk hamba Allah yang tertulis menjadi orang-orang yang meraih husnul khatimah indal maut. Ala tilkan niyat wa likulli niyatin shalihah wa ila hadratil habib sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.